Gece uyurken eşim horladığı için sürekli uykum bölünüyor ya diyordum. Sonra bu ürünü buldum. Ürün bu kadar. Gerçekten bu kadar. Bayağı küçük bir şey zaten. Takması da 2 saniye falan sürüyor. İlk gece denedim bu arada. Gerçekten fark etti ya. Gerçekten uykum bölünmedi. Sabah ilk kez dinlenmiş kalktım gibi hissettim. Gerçekten. Bu arada ücretsiz kargo ve kapıda ödeme seçeneği varmış. Ben bu yüzden denemek istedim zaten. Gerçekten işe yaradı. Siz de deneyebilirsiniz.